Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wakana wa ũmũnthĩ, matukũ 3 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025. Yũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, nĩtawa Robert Mũtukũ. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka kauntinĩ sya ngalĩkonĩ ũthũlonĩ wa sua kana Western, na vala maendeeie na kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, maiweta ta ũtumĩte ũlũsani wĩkinyĩa. Ũla waĩ mũnene wa mĩao Justin Muturi nĩwatũla mũtĩ Ruto kwa kũeka syĩko sya amũika kũtekwa nyala siendeeye. Kalonzo aimũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩĩsya walany'o wa maendeeo wa Vision 2030, vala nake Gachagua wamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ makwate mbau ngwatanĩo ĩĩ ya ũteti, aiweta kana yĩna kĩeleelo kya kũmovosya kuma ũtongoinĩ mũthũku. Na ĩndĩ nĩtwĩtya ũekeo wa maũvoo asu, nĩtũkũnengelelya tũendeeie. Tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto yu aweta kana nũendeeie na kũete moalyũku manene vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kwosa matambya momũ ala ũkũweta kana nĩmo meũtuma nthĩ ya Kenya ĩsonga na mbee. Aineena na Akenya ala mekalaa mũsyĩnĩ wa London ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩminĩte kũvinga masivitalĩ 1000 ala methĩĩtwe maikengana nĩ kana kũkwata ndĩvi sya SHA. Aikathĩa mũtandao wa SHA ũla waweta ta ũetete moalyũku manene nthĩnĩ wa kũia livoti sya awau. Probably that now. So why housing now? And the land is okay. We are food insecure. Food for growing food. What have we been doing in the recent years? Converting arable land into, if you look at our traditional bread basket. We have a country to look after. I did promise that I will lead from the front. I want to tell you, I will lead from the front. Yes. Because I have a job to do. I told you, it's not always that you get an opportunity to be president. And it is my responsibility to make a difference. Tough as the choices are, difficult as the decisions are, I will make those decisions so that we can move the country forward. Because if I don't, we will mark time. These decisions we've always postponed. We have to make them. Somebody has to make these decisions. I have decided that I am the person to make these decisions for Kenya so that we can change our country. So that we can change our country. Are we together? So that we can change our country. I could choose to be popular, to make convenient decisions, but, you know, that's not me. Let me make the decisions that will change Kenya, and I am very proud that we are moving the country forward. We have closed down 1,000 fake hospitals. 1,000. And we are closing a few in the next coming days. Because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. And we're going to make sure that the program is clean. What have we done? We deploy technology. Today, there are no exercise books. Whenever you went to hospital, you would carry a small slip, then the doctor writes something there, and then you go to the next place, and then we stop that. Now we have moved to a digital platform. Admissions are digital, discharge is digital, claims are digital, and we can track. That is why it is easy for us to discover who is doing what game. Na tũisyokea maũvoo ala nĩnaũnengeleela nĩ kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka kauntinĩ sya ngalĩkonĩ ũthũlonĩ wa sua vaa Kenya kana Western, na vala maendeee na kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, maiweta ta ũtumĩte ũlũsani wĩkinyĩa. Ũla waĩ mũnene wa mĩao Justin Muturi nĩwatũla mũtĩ Ruto kwa kũeka syĩko sya amũika kũtekwa nyala iendeee. Kalonzo aimũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩĩsya walany'o wa maendeeo wa Vision 2030, vala nake Rigathi Gachagua wamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ makwate mbau ngwatanĩo ĩĩ ya ũteti, maiweta kana yĩna kĩeleelo kya kũmovosya kuma ũtongoinĩ mũthũku. Na ĩndĩ twĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma wasya, maũvoo asu tũendeea na kũatĩanĩa namo na tũiũnengeleelya. Tũisonga na mbee nĩ kana mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa Masakũ na mawĩthyũlũlũko Allan Mũsembi nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na mũno kwa atwai ma bodaboda ma kaũntĩ ya Masakũ. Ĩngĩ aiweta yu nĩmekũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya wa bodaboda nĩmavikĩĩa kwa ila vala ĩngĩ Mũsembi wavũthĩĩsya amwe ma ateti na mũno ala meũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ nene nũndũ wa kũema kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Ĩndĩ Wavinya ĩla woonie twaĩle ũthũkũmana, nĩwambĩtie na aumya takriban masaa 2 twekala nthĩ, vala twaneenie ngewa ya sheds imwe ila inaakiwe, syaakiwe kũndũ kũtaĩlĩte, namũtavya. Namũtavya sheds ila syaomboiwe, malelũ mayaakwa na mayaamw'a, syonthe syaandĩkwa. Namũtavya kũla tũkwenda shed, na naneena na ma sub-county chairs ala angĩ me kũndũ na kũndũ, nĩ kenda kũla kwendeka shed sietwe kwa ngavana Wavinya Ndeti. Na ngewa isu syonthe ngavana nĩwasyosie, na asyosa, nĩwanengie mũndũ ũla waĩlĩte kũdeal na syĩndũ isu, vala nanengiwe chief officer wĩtawa Winnie wa trade. Na syĩndũ isu syonthe syĩ mesanĩ. Kĩla kĩngĩ twaneenie na ngavana Wavinya nĩ ĩũlũ wa ngwatanĩo ya bodaboda na kũtũngĩanĩa bodaboda, nũndũ wĩa ũmwe wa mũtongoi nĩ kũtũngĩanĩa andũ make. Na ithyĩ ta ma bodaboda twasyaa twĩ family, na ve kaũ na thĩna ũne ũnalika nyũmbanĩ yitũ. Na ngavana namũelesya kĩla kĩtonya ũtũngĩanĩa andũ ma bodaboda nĩ kĩla ward yĩthe na certificate yayo. Na kĩĩ ngavana Wavinya nũnakĩtĩkĩlile, na tayari nũnangwatanisye na chief officer wa cooperatives. Twekala nthĩ na twaneena, na tweta mpaka ona chairman wa Matũngũlũ, twekala nthĩ twaneena ĩũlũ wa ũndũ bodaboda itonya kwĩtũngĩanĩa kaũnti nzima. Nasyo, Mheshimiwa Caleb amanye no tũkwatĩawa siasa, na siasa ii tĩyĩthaa tĩikũna ithyĩ tĩenda siasa, tĩthaa tĩitetea ala tendete, na ĩla ĩnamũteteaa, ĩla ĩthesĩ ngũlũ nũnamũteteaa, ti kwambĩĩa kũka unya mbondi ĩla ĩtranslateaa ĩla wa withdraw bond, wĩthaa ũimaanisya mũndũ ũsu nĩekale nthĩnĩ. Ũndũ ũmwe ngwenda ũmũtavya ĩ kana, o vamwe na kwĩtha nĩ wa bodaboda, nĩ mwanabiashara, ũndũ ũnatwae mwanabiashara vaa Masakũ, 50,000 isu ũna withdrawĩe mĩthenya ĩlĩ, o na mũthenya ũmwe ĩngĩ, ĩnĩsyonaa, nĩnĩvie mbondi, nĩ free, na nĩngũendeea na ũsupport serikali wa Wavinya Ndeti. Na kũsupport serikali wa Wavinya Ndeti, ndikũũsupport na kĩtumi kĩngĩ. Andũ aa nĩmo manaendie ũkũna kula ya yes, nĩ kenda mũndũ ũla wa kawaida avinyĩĩwe. Andũ aa nĩmo makwatie kũ abduct syana sitũ. Andũ aa ona yu noona ta menda ũkũnĩ abduct nĩ ona wia. Ona nauma vaa naĩle andĩka ripoti kana maisha makwa me mũisyonĩ. Nũndũ ona nĩnũkĩte ngwona andũ ndeũmamanya kuma ĩyo. Kwoou nĩtĩũneena tĩyasya, serikali ĩtĩlea nayo nũndũ wa abductions. Serikali ĩlea nayo nũndũ ndĩũtambũa mũika ũla ũendee na kũkĩla. Nĩkyo kĩtumi tũũjoin na former deputy president kwasya hii ni serikali ya one term. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethĩtye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCEA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo, ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo, ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa 6 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ tukũ 1 mwei wa 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 2 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. O ĩngĩ twĩ Mwingĩ Father Hotel, kũng'ethanĩsya na Osa Vinya Petrol Station kwa oyu Lexo. Wa kana matukũ 3 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 4 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka kauntinĩ sya ngalĩkonĩ ũthũlonĩ wa sua va nthĩ ya Kenya kana Western, na vala maendee na kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, maiweta ta ũtumĩte ũlũsani wĩkinyĩa. Ũla waĩ mũnene wa mĩao Justin Muturi nĩwatũla mũtĩ Ruto kwa kũeka syĩko sya mũika kũtekwa nyala iendeeye. Kalonzo aimũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩĩsya walany'o wa maendeeo wa Vision 2030, vala nake Gachagua wamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ makwate mbau ngwatanĩo ĩĩ ya ũteti, aiweta kana yĩna kĩeleelo kya kũmovosya kuma ũtongoinĩ mũthũku. Muimbe kwa sauti. Vijana musilale. Vijana. Na mnakumbuka mimi nilimwambia Kasongo, wachana na hawa vijana wetu. Wacha vijana wamesoma wazungumze, they exercise their intellectual capacity. Lakini Kasongo ni mtu wa kusikia kweli? Kasongo anahitaji wale watu anakaa nao, wewe ndiye anawaambia vile watamuadvise. Serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na Mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu. Lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu, because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%. Mtapata kilomita 100,000 ya lami. Mmepata? Mmepata? Ni muongo, si muongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu, wakanifukuza. Ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi hapa kwa Mlembe. Kilomita 100,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi, mtaamini, hamtaamini? Mimi nikimuuliza, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi, tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya, nimefungia Kasongo funguo, niko nayo hapa, nabebanga nayo kwa mfuko. Amũika elĩ kwa masyĩtwa Wanjikũ Thiga na Peter Kinyanjui, ala maneekiwe mbĩnĩ maikonanw'a na maandamano ma kyumwa kĩthelu, yu meendeea kwĩkala kĩsesenĩ kya volisi nginya ũnĩ wa Katano, ĩla meumĩlw'a kotinĩ wa Kiambu na wa Ruiru ĩngĩ. Ngalĩko ya ũsikatani kotinĩ wa Ruiru nĩyendaa Kinyanjui, ũla nĩwe mũtongoi wa amũika kyamanĩ kya DCP kaunti ya Kiambu, asiĩwe kwa ilungu ya mĩthenya 21 maminũkĩlye ũkunĩkĩli. Naw'o koti wa Kiambu ũyenda Wanjikũ, ũla nĩwe mũkwatanĩthya wa amũika kyamanĩ kĩĩ kya DCP, asiĩwe o mĩthenya kauta maminũkĩlye ũkunĩkĩli. Atetei moo maiweta kana maovisa ma volisi metũmĩka naĩ kĩ-ũteti. Now, say what you're saying and we proceed. Yes, I've said it. Okay. And now I want to continue. Proceed. Affidavit in support. Offences that were taking place at the same time. The accused person is projected to have been all over. Your Honor must take that with a pinch of salt. That even Superman would have had difficulty to commit all these offences contemporaneously. I've given directions that the respondent will be detained at Ruiru Police Station at the Ruiru Police Station until the 4th of July 2025. And secondly, that the ODPP will facilitate the provision of an inventory of all the items that were taken from the respondent at the time of arrest. And then lastly, the OCPD, together with the OCS Ruiru Police Station, to ensure and guarantee the well-being and safety of the respondent pending the ruling on the 4th of July 2025. The most worrying things is that the allegations being made that one individual, Mr. Kinyanjui, was able to raid on a police station in Dagoretti. And you know, the most important thing is that to notice that they are also saying they want to review the CCTV in respect to that particular police station. So the question is, if the police station was run down and it was burnt down, where will they retrieve these CCTVs from? We have also put the question why the police officers who are manning or who are on duty on that particular day when that alleged offense occurred, why have they not been arrested? We saw during the case of Ojwang, Albert Ojwang. The ruling for Kiambu is also scheduled for Friday at 9 a.m. So the only thing that we have a problem with here in Ruiru is that we were not given the opportunity to cross-examine the investigating officer, which is a constitutional right that Mr. Kinyanjui had to challenge that evidence that was placed before the court. Nonetheless, we wait for the ruling. Then after reviewing the ruling, we will know the next step to take about it. Ene nthĩ ma Kĩlũngũ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo nginya mũvĩanĩ wa maovisi ma Deputy County Commissioner wa Kĩlũngũ, ala me kĩsionĩ kya Ithembonĩ, kaunti ya Makueni, mainyungunyĩsya ĩseso ya ũai wa mbũi kuma kũla kwĩ silikalĩ yĩla yĩnatwaĩĩw'e kuma matukũ 29 mweinĩ mũvĩtu wa thanthatũ. Ene nthĩ aa meteta kana ũai wa mbũi ithi ta ũnatwaĩĩw'e kwa ũlũsani, vala mekwasya amwe ma maovisa ma silikalĩ ya katĩ kana ta katĩ wa andũ ala mananengiwe imwe sya mbũi mayenda ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e, na ala meũkonanw'a na ũlũsani ũũ mayosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Nĩ ũndũ ũla ũtumie mũyumbe wa kĩlio kĩĩ Joshua Kĩmilũ avika na kũmavoovya na aelesya ĩmwe ya mĩtalatala ĩla ĩtũmĩkie na kwathana kana ĩseso yĩĩ nĩyĩũkunĩkĩlwa ĩngĩ. Alipojua ya kwamba hiyo imefanyika, aliita watu hapa na akasema mbuzi zitarudishwa kwa wale watu walikuwa wametoka kwa ofisi yake. Kitu ya kwanza, akakubali ya kwamba watu wa ofisi yake ndio walikuwa wameiba hizo mbuzi. Tulipomuuliza kama tutaweza pata hizo mbuzi zote, aliita tu majina ya watu wale alikuwa ameandika yeye mwenyewe akiwa na list yake. Akaitia watu wachache, wazee, vigogwe, na akawapatia mbuzi na akasema hiyo mambo imeishia hapo. Sasa vile tumebaki huko tukihuzunika ya kwamba iwapo mbuzi nyingi kama hizo zinaweza patiwa wale watu wanajiweza, tunaomba wale watu wote, kwa sababu wale watu wamepatiwa hizo mbuzi wengi wao ni wale watu wanafanya kazi kwa serikali. Wale watu wanafanya kazi kwa serikali na wako na hizo mbuzi, tunataka wafutwe leo. Wale wengine ambao wanafanya kazi kwa ofisi ya mheshimiwa mwenyewe pia wafutwe leo, na mbuzi zote zirudishwe. Na on top of that, hawakuleta zote. Kuna manager ule wa constituency anaitwa Mulwa, ambayo alibeba mbuzi 20 na hakuleta hata moja. Tunauliza mheshimiwa aangize na atoe amri, huyo mfanyikazi yake arudishe mbuzi hapa. Wale watu wanastahili kupewa hizo mbuzi wapewe, na kama ni vitu ya serikali inakuja, hiyo ofisi ya mheshimiwa iko na shida sana, manake hawagawi vizuri. Walibeba mbuzi 54. Niko na record yao wote penye walibeba. Javed Nyarita ndio chairman wa CDF. Kuna Joel Musyoki ndio accountant. Kuna James Muthiani ndio constituency manager. Kuna Dickson Karanja ni mfanyikazi wa mheshimiwa. Kuna Felix Mang'ao na kuna Jane Ndungo ambao wote wanafanya kwa ofisi ya mheshimiwa. Wakati mchele ilikuja, walibeba pia. Sisi tukanyamazia, wakauza. Tukaona wakipea watu hapa wanapewa pesa. Hatutakubali jambo kama hilo. Mmekataa hiyo jambo? Sawa. Na ĩndĩ aa no amwe ma maũvoo ala tũendee na kũatĩana namo, nĩ kana tũũnengelelye kwa ũliku syeleleka mwendo wa saa 1:30 wa wĩoo. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi witũ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkũendeea kũtinda nesa. Tiwa nesa.